Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah, seddi kuri ibu-ibu munri. Meka mille doangengngi, mudah-mudahan iya dina jawab salamku dengan suara yang keras, mudah-mudahan mabbene pemeng lakkena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, memang tu lagi tahu. Padahal mabbonga-bonga makro. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Keluarga mempelai laki-laki dari Mario, Kecamatan Tulo, keluarga mempelai wanita di Rappang, Kecamatan Panceriang. Saya sering ceramah di daerah Mario, makanja batena te mangampe. Saya juga sering ceramah di daerah Rappang, makanja batena te makkiade. Silolongengngi to kanja e batena mangampe, sibawa to kessing e batena makkiade. Insya Allah matu pasangan Yusril sibawa Anugerah lolongengngi anak saleh dan salehah. Amin. Iya ko makkunrai macca mangaji pada denre pangajie, iya ko arane macca mabbicara pada nangi ustaz protokol e. Amin. Yang saya hormati guru saya Pak Andi, guru saya juga Pak Ustaz Ibrahim sekaligus sahabat saya, bapak-bapak, ibu-ibu, keluarga, keluarga besar mempelai wanita yang mengundang kami, yang mudah-mudahan pada kemana ini masih Allah Ta'ala. Yusril, nak, ini Yusril to kanja tuh. Anugerah, anugerah saya lihat juga seperti itu. Pada-pada to kessing, pada-pada to kanja. Yusril ini lama kami bina di Madrasah Sanawiyah YMP Rappang. Yusril, nak. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tunkahul mar'a li arba, li maliha, wa li jamaliha, wa li hasabiha, wa li diniha, fasfar bizatid din, taribat yadaka." Keluarga mempelai wanita di Macorawalie, keluarga mempelai laki-laki dari Manisa, Kecamatan Baranti. Saya sering ceramah di daerah Manisa, saya juga sering ceramah di daerah sini. Makanja batena te makkiade okko Manisa, makessi batena te mangampe okkoe, silolongengngi tau kanjae batena makkiade sibawa tau kessingnge batena mangampe. Insya Allah matu pasangan Zulkifli sibawa Sitti Fatimah, insya Allah matu lolongengngi anak soleh dan solehah. Iya ko makkunrai macce mangaji pada pangajie, iya ko arone macce mabbicara pada protokol e. Seluruh yang hadir, apalagi hari ini kita dihibur oleh Sanggar Seni Makkiade, pimpinannya juga adalah sahabat kami, Muhammad Zulkifli. Sewaktu-waktu, nah, tapakkindo limanna beneta e, tabacai di asyhadu alla ilaha illallah, nappa tasuro beneta bacai, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nasaba iya tu agaga tu risisambut tu. Barakka iyaro insya Allah, de'gaga mulle passarangngi insya Allah narekko tania amateang. Nomor dua, dalam Quran surah Ali Imran ayat 31, mareppa tero narekko sikkatenni-tenniki beneta, okko giga mara sikkatenni-tenni, okko giga motoro sikkatenni-tenni, okko giga oto sikkatenni-tenni, jokka-jokka giga ta sikkatenni-tenni lima, loki jokka-jokka subuh, jokka-jokka reweng, ko sikkatenniki tabacai, "Qul in kuntum tuhibbunallahi fattabi'uni yuhibbukumullah." Dalam Quran surah Ali Imran ayat 31. Iyaro tabaca tarru idi aronewe. Insya Allah langgengngi hubungatta. Sininna taba-taba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudang-tudang aronang denre, takko utuju mata meni habotting makkunraie. Utuju mata Muhammad Zulkifli, de utangai. Ciamme lakkena kitangai, utuju mata mi. Laleng atikku, bae, upa paga botting arona, lolongengngi Sitti Fatimah. Upa paga Muhammad Zulkifli, lolongengngi botting makkunraie. Weh, maga mana cantik la Dewita. Bae, waseng aku bibawa India siba Korea mega tau cantik. Ternyata pale okko Macorawalie maega mato. Kallolo garetta silolongang anak dara cantik. Pada mau ita pasanganna Gilang sibawa Cahaya. Nah, seluruh yang hadir. Sitti Fatimah, Ndi. pakessingi laleng bateta madai lakketta dia. Pakessingi bateta madai lakketta, magai, nasaba ko wita-wita garetta na lakketta, wettunna kallolo, dena dua tellumi anak dara pura nabote. Jadi pakessing laleng bateta madai. Ha, engka tellu sipa ndi tappunne ko meki nasaya terru lakketta. Nomoro siddi anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Engka to appa tajagai ndi ko meki nasaya terru lakketta. Nomoro siddi, jaga kepalanya supaya tetap senang. Yang kedua, jaga hatinya supaya tetap tenang. Yang ketiga, jaga perutnya suamita supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Ha, insya Allah barakka ero saya terruki lakketta. Selanjutnya, itu ndi teko purani botting, apa ni tomatoatta. Tomatoatta iya memenna matuatta makkoto. Usahakan indi pappada-padai bateta perlakukan matuatta sibawa tomatoatta. Waseng okko mi bawang indi sibawa kore mega tau cantik. Ternyata pale okko Mario maega mato. Kallolo garetta silolongang anak dara cantik, pada mau ita pasanganna Gilang sibawa Cahaya. Baik, napa ibu-ibu e? Seluruh yang hadir. Botting makkunrai ndi. Tapi lalengnge seddi kitta narampe makkeda nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Jadi itu botting parue, botting makkunrai wedding lao umrah ekka appa siwenni. Itu botting paru. Tapi ko botting lao ya, jalala tu coba-coba lah, pada tu loda ottu ta. Seluruh yang hadir. Selanjutnya, lalengnge seddi kitta narampe idi aronewe. Ko meki mita makkunrai kanja. Idi aronewe ko meki mita makkunrai kessing. Makkeda hadisna Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ko itangngai mappakario-rio. Idi aronewe, idi kalloloe, ko meki mita yasengnge makkunrai kanja, makkunrai kessing. "Iza nazarta alaiha sarratka." Iko itangngai mappakario-rio. Tapi gare botting arone, tatangnga gare beneta cinampa e. Cinampa mo tatangnga gare. Maka tasani mappakario-rio tasani. Oh, siri-siri botting arone bela. Iya botting arone natangngai benena mappakario-rio. Jadi, iya botting makkunrai ciri wanita soleha. Apa itangngai pole lakkenna mappakario-rio. Pangka metto iya tu maderri makkunrai ko pas itu jumatai macampa tappana massu apa-apa ko pon manre ko apa cukka. Be, senyum-senyum tokki cedde. Seluruh yang hadir. Botting makkunrai ndi, pakessing laleng bateta madai lakketta. Botting makkunrai ndi, pakessing laleng bateta madai lakketta, magai, nasaba ko wita-wita garetta naro botting arone, wettunna kallolo de na dua tellumi anak dara pura nabote. Jadi pakessing laleng bateta madai. Odi to gare. Odi to gare. Engka tellu sipa ndi tappunnai, ko meki nasaya terru lakketta, nomoro siddi ndi anggun di ruang tamu. Gesit di dapur, seksi di kasur. Ayo sipa tappunnai nasaya terruki lakketta itu. Engka to appa tajagai. Ko meki nasaya terru lakketta tajagai appae. Nomoro siddi jaga kepalanya supaya tetap tenang. Yang kedua jaga hatinya supaya tetap senang. Yang ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Nah, misalnya saya terruki lakketta itu. Selanjutnya, ndi, itu teko purani botting, apa itu tomatoatta. Tomatoatta iya memenna matuatta makkoto. Jadi usahakan idi pappada-padai bateta perlakukangi matuatta sibawa tomatoatta. Apa maderri engka botting arone, ko tomatoanna engka pole bae nella je beppa kaminang makessingnge. Nella je pelo kaminang masulie, tapi ko matuanna engka pole, paling ico mi nellengi taddosso bisi bukku. Iye, maderri to engka makkunrai ko manna engka pole ko sipa ke batena, emma ko gitu mattuda ke daerah makanja emma e, oko gitu ma mabbenni kamara utama emma e, wellengi engka beppa ma e, wellengi engka beppa kaminang makessingnge ma, wa bekka pammi gaya makanja emma. Wellengi ga ma iti una supalakoreng ma, engka tu bunga-bunga ma, idi meni ba pilai ke ga melo tala. Makkoro ko ma'na engka pole, tapi ko matuanna engka pole, nappai arro motona nangkalinga, massulo pappa tappana. Engka siro tomatoammu pole simae, bawa beppa taccedde yalengi dita 2 juta lisu, aja, usahakan indi pappada-padai. Selanjutnya, iyako pura te botting dia, suami pakaian istri, istri pakaian suami. Aga bettuanganna ro ndi, jangan cerita kekurangannya suamita kepada orang lain. Idi aronewe aja to taccerita kekuranganna beneta okko tau laingnge, kecuali kepada orang yang bisa memberi solusi. Apa maderri engka makkunrai cerita kekuranganna lakkenna. Gerta pe naseng lakkekku, maka kanja betena, kuya, dena kena ceri ka cicemmo, mega polenna, pokoknya romantis je. Iyaro naseng lakkekku namoje te ko mannasu ka, tettai napoji je nasu-nasukku. Mani mi naseng konni mi paroja-roja siha. Pada naseng itu ututtu ka elo tator. Mengerroi gare. Aja tacaritai. Maderri to engka aroane caritai kekuranganna benena. Bae, macantik naseng beneku, pokokna nasu-nasunna maka lunra. Pokokna ero je beneku, maka je kanja ladde, iko pole majjama. Onro romantisna beneku, ko pole majjama. Iya ko pole majjama, matakko-takko ka nita, tappa nalai tu bitiku napessa-pessa inappa makkilo-kilo. Onro romantisna nalai bitiku napessa inappa makkilo-kilo. Salatullah, salamullah, bitina ipessa langi makeddo. Mani mi naseng beneku pammattureng siaha. Aja tacarita ndi. Engka tu baca-baca, iya ko iya ipake ndi e, iyapa nawedding passarangi amateappa. Aga ero? Sewaktu-waktu takkatenniwi iye indo limanna, tapasittumpu indo limatta sibawa indo limanna beneta, aja nane praktek, ai di pematu praktek. Tapasittumpui, nappa tabaca idi, "Asyhadu alla ilaha illallah." Napatterui beneta, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nasaba iyatu kalimae de tu nengka nasserang, tette itu risibawa. Barakka iyaro, insya Allah, de'gaga passerangi selain amateangeng. Nomor dua, ndi, dalam Quran surah Ali Imran ayat 31, sewaktu-waktu ko loki jokka-jokka. Sikkatenni-tenni lima ki ga, okko ki ganro jokka-jokkangengngi, okko ki ga kamarae atau di mana-mana, ko sikkatenni lima ki tabaca idi aronewe. Aga ibaca? Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallahi fattabi'uni yuhbibkumullah. Barakka iyaro ndi, iyaro tabaca Ali Imran ayat 31, barakka iyaro, insya Allah turi langgengi hubungatta, insya Allah akan selalu ki bahagia. Bapak Ibu jemaah sekalian, tudang-tudang aro denre takko utuju mata meni ha botting makkunraie. Utuju mata Husen dia. Utuju mata de utangngai. Macca amme lakkena kuitangngai utuju mata mi. Lallang atikku be upa pagaha aroni lolongengngi botting makkunraie. Upa pagaha aroni lolongengngi botting makkunraie maka mana cantik ladde wita. Be wasangi okko mi bawang India sibawa Korea mega tau cantik. Ternyata pale okko kamponna makkunraie, termasuk te bidadari, bunga desa. Macantik ladde. Kallolo gerta silolongeng anak dara cantik, pada moi tapasanganna Gilang sibawa Cahaya. Wah, boy, napa lah ibu-ibu e pelengnge? Ya, bisa to stase penonton kapang, cedde mi. Ayo, Ndi. Pakessingi laleng bateta madai lakketta, Ndi, ya. Ayo, pakessingi bateta madai lakketta, Ndi. Magai, nasaba kuwita-wita garetta'na botting aronewe, lao rasa wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Jadi pakessingi bateta madai, engka tellu sipa, Ndi, tappunne ko meke nasea terru lakketta. Nomoro siddi anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Selanjutnya engka to eppa tajagai, Ndi, ko meke nasea terru lakketta. Nomoro siddi, jaga kepalanya supaya tetap senang. Yang kedua, jaga hatinya supaya tetap tenang. Yang ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Ha, insya Allah barakka ero nasea terruki lakketta. Iya makkokkoe makkunrai ko mella umrah makarajing. Tapi na botting parue, botting parue, botting parue maka gampang ko mella umrah, botting paru makkunraie. Makkeda lalengngi siddi kitta narampei, nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna iyatu padani ko pura menre umrah. Nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Keluarga mempelai laki-laki dari Bungi, keluarga mempelai wanita Salokaraja, kami sering ceramah di sini. Makessing batena te mangampe di daerah Enrekang juga makanja batena te makkiade. silolongengngi tau kessingngi batena mangampe sibawa tau kessingngi batena makkiade, insya Allah matu pasangan Justi Yulfa Syam, SKM, MPH, dengan Abdul Fajar, SP, insya Allah matu lolongengngi anak soleh dan soleha. Amin. Bapak Ibu seluruh tamu undangan yang hadir, sewaktu-waktu laki-laki tapasitumpui indo limatta sibawa indo limanna beneta. Nappa kita laki-laki baca, "Asyhadu alla ilaha illallah." Baru suruh istrita lanjut, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Karena kalimat "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah" tidak pernah berpisah. Berkah itu, insya Allah, tidak ada yang memisahkan kita kecuali kematian. Laki-laki, sewaktu-waktu ketika kita pegangan tangan dengan istri, baik di mobil, di motor, di kamar, atau di mana saja, laki-laki sering-seringki baca dalam Quran surah Ali Imran, apa doanya? "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Berkah itu, insya Allah hubungan kita suami istri akan selalu langgeng. Utambai pappakkarawa India. Pappakkarawa. Ada kalimat dibaca. Kalau ini dibaca, tidak ada yang bisa memisahkan kita, insya Allah, kecuali kematian. Aga ero bacana, Ndi? Sewaktu-waktu Muhammad Akbar, Ndi, Muhammad Akbar, tapasitumpui, pertemukan ibu jari kita dengan ibu jarinya istrita. Si begini, ya. Baru laki-laki Muhammad Akbar bacaki, "Asyhadu alla ilaha illallah." Suruh istrita lanjutkan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nasaba iya tu kalimat e turi sisambung tu, selalu bersambung ini kalimat. "Asyhadu an la ilaha illallah," tettai bersambung, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah."